Төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүнэн эҕэрдэлээн туран, Софрон Данилов сахалыы саҥарар иһин кэпсээниттэн быһа тардан ааҕыахпыт. Омскай вокзалыгар кураанах солуурчахпын кылдьыытыттан туппутунан буфеттан ас ыларга инники уочаракка түбэһээри тиэтэйэн, тиэрэ-маары дайбаан истэхпинэ, кэннибэр «Тохтоо, тохтоо эрэ, хайаан кырдьык, кырдьык сахаҕын дуо?» «Сахабын» «Чэ саҥарыый, саҥаран иһиий доҕоччуок» «Тугу?» «Оттон сахалыы, сахалыы саҥаран иһиий» Оо, дьэ, сахалыы саҥаны умнубут бэйэҥ дуу, чэ эрэ, оччоҕо миигин иһит, бу курдук саҥарар баҕайыта диэбиттии киһим бэйэтэ саҥаран киирэн барда. Билигин нууччалары, украинецтары, казахтары, алтайстары кытта иһэбин. Үтүө эрэттэр, итинник эр бэртэри кытта ууга да уокка да киирэр астык. Тугу эрэ толкуйдуур курдук тохтуу түстэ. Вокзал уҥуор баар дьиэ сарайыттан туох эмэ эҥкили, сыыһаны булуохтуу сирийэн одууласта. Онтон эмиэ эмискэ харахтара күлүм гына түстүлэр уонна эттэ: Чэ доҕоччуок, таабырын баар. Кэрэттэн кэрэ, күндүттэн күндү, минньигэстэн минньигэс туох баар буолуой, таай эрэ Таайбатын дуо, таайыыта сахалыы тыл эбээт, сахалыы тыл. Дьэ кырдьык, нууччаҕа нууччалыы, казахха казахтыы, татаарга татаардыы саҥарар үчүгэй буолуо суоҕа дуо? Мин армияҕа сылдьан биллим сахалыы тыл күндүтүн, кэрэтин, кини сүрэҕин өлүөтэр минньигэһин. Мин сылайдахпына, мөлтөөтөхпүнэ ханнык эмэ санаа көтөҕүүлээх хоһоону сахалыы ботугурааммын күүс-сэниэ бидэбин ээ. Көр эрэ, мин кыргыһыыга киирэрбэр олоҥхо бухатыырын ырыатын испэр ыллыаҕым. Поезд свисток биэрдэ, киһим илиибин харбаан ылла. Билэҕин дуо мин туох иһин сэриилэһэ баран иһэрим буолуой? Кини миигиттэн хоруй эрэйэн одуулаһан турда. Сахалыы саҥарар иһин, өйдөөтүн дуо, сахалыы саҥарар иһин. Эрэн, доҕоччуок, эрэн, сахалыы саҥарарбытын фашистар кыайан сабыахтара суоҕа. Быраһаай, көрсүөххэ диэри Оҕолоор, төрөөбүт ийэ тылгытынан киэн туттун, таптаан, байытыҥ!